ший цӀен нах ба, ший кхоачара бола нах ба. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, ший кхоачара бола нах духьалбаьнна бецаре, наха аргдар йоах, дӀахьал, цар санна поддержка яьларе аргдар йоах наха. ДӀахьал берригаш къурайший тайпан барт а баха, шоайла цхьа сийле яккха боахк хьона уж, цхьа наха хьалха бовла боахк хьона уж, цхьа наха лакхе отта боахк хьона уж аьнна хетаргдар йоах. Эггара хьалха духьалбаьннараш цун ший кхоачара бола нах ба. Эггара чӀоагӀа цу духьалваьнначарех Абу ЛахӀаб хиннав. Къуръан тӀа вувц-кх из, «تبت يدا أبي لهب» аьнна, Къуръан аят дий цунах. Из хиннав. Иштта цо из, Даьла Элчано берригаш нах гулбаь, иштта Дала вайта ва со, иман дилла, Даьла цаӀ ве, аз шуга нахага йийцача, шуга аз харцо ювцаргьяцар. Шо дӀатхьовсаш мо Дала дӀакхолладергда шо, шо сомадоалаш мо Дала сомадоахаргда шо, аьнна къамаьл даьчул тӀехьагӀа цу Абу ЛахӀаба аьннад: «تبا لك», аьнна, из фу аьлар деш, валар хилда хьона. «ألهذا جمعتنا, ер бахьанца техадар Ӏа тхо вӀашка?» аьннад цо. Цул тӀехьагӀа дессад из «تبت يدا أبي لهب» яхаш дола аят. ТӀаккха Даьла Элчанах белаш, дӀаехийда тӀехьавоалача хана, е Абу Кабшат воӀ-м сигалара къамаьлаш де ма волавеннавий оалаш хиннад цар. ТӀаккха Абу Кабшат яхар тхьовра из воккхаваь йолаш йола Хьулаймати цӀен-да ва из. Из хиннав цар цунна тӀехьаветташ. Е Абу Кабшат-м сигалара къамаьлаш де ма волавеннавий. Поэт ва ер аьле оалаш хиннад, поэт ва шоана, цунга ла ма дувгӀалаш аьле оалаш хиннад. Цхьайолча хана оалаш хиннад, сихьр деш ва из, молхаш еш ва из, иштта даьна воӀа юкъе молхаш ю цо, нах Ӏехабу цо, хьалдар да цо, Ӏодар да цо яхаш, уж къамаьлаш дувцаш хиннад цар. Цхьайолча хана оалаш хиннад, жинаш кхеставу из, жиний лазар кхийттаву из аьле. ТӀаккха иштта уж хӀамаш нах цунна тӀехьа ца балийта гӀерташ, бусалба дин дӀа ца дахийта гӀерташ, из дин дӀа ца даржийта гӀерташ, шоай харц дин чӀоагӀде гӀерташ, из лораде гӀерташ моттигаш яьй цар. ТӀаккха чӀоагӀа халонаш кхаьчай Даьла Элчанга цу тӀехьа. Даиман, хӀанз из Абу ЛахӀаб. Абу ЛахӀабага хиннай Даьла Элчан ши йоӀ, Рукъайяти Умму Кулсуми, цу Абу ЛахӀаба шин воӀага хиннай, из ши йоӀ йитийтай цо Даьла Элчан футтарайна. ТӀаккха цун сесаг хиннай Даьла Элча дӀачу мел водача хана, ара мел воагӀача хана, цун наӀарга нувхаш Ӏокхувсаш, кӀацхалаш Ӏокхувсаш. Из хӀанз из даь цунна зе де йоалл-кх из. Даьла Элча цхьан дийнахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу КаӀбата юхе ламаз деш воаллаш, берригаш кераста нах гулбенна латташ, аьннад цар: Даьла Элча дӀатӀаваха, дӀа инкал йийна чураш, уж Ӏа хьан кховсаргьяр цунна, бӀеха чураш Ӏа хьан кховсаргьяр цунна, аьнна. Ӏукъбат бин Аби МуӀайтӀ яхаш цхьа саг хиннав, цхьа Даьла моастагӀа. Цо дӀа а ваха, хьаийца, из чураш букъа тӀа ӀотӀаехкай цунна. ТӀаккха ӀотӀаехкачул тӀехьагӀа даггара бела а белаш, Даьла Элчан хӀанз зе де боахк уж, бела а белаш. ТӀаккха хьатӀаена цу Даьла Элчан йоӀо ПӀаьтӀмата цунна тӀера хьаэха дӀакхайсай уж, уж дӀакховссалца Даьла Элча меттахьаваьнна вац, букъа тӀа ӀотӀаехка йолаш чураш. ТӀаккха хьагӀатта Элчано цу ялх-ворхӀ саг хиннав уж цига лаьттараш, цар массарий цӀераш яьхай цо. Уж Даьлага дуӀа деш царна. ТӀаккха кхерабенна сайцар уж, аьнна. ХӀана аьлча цу хьажцӀен юхе даь долаш дола дуӀа жоп луш хеташ бар уж, уж кераста нах кхерабенна сайцар уж, аьнна. Цул тӀехьагӀа Бадре уж берригаш боабаь бӀаргабайра йоах.